أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал. Хириял диналъул вацал, Аллагьас гьаб рузман къоги баракат бугеб, баркатал, рахӀматал нилъее тӀаде рещтӀунел, балагьал нахъчӀвалеб къолъунги гьабеги нилъее. Гьаб ШагӀбан моцӀги хирияб моцӀ бугелъул, Аллагьас гьал хириял моцӀазул хӀурматалъе гӀоло нилъеде ратӀунел балагьал, диналъул вацаде, яцаде, къватӀир ругезе, киназего гьел балагьал нахъчӀваялъе сабаблъунги гьабеги. Гьанже нилъеца цебесеб рузманалда бицун букӀанаха, цо гӀемер мехалъ гьечӀо нилъеца МигӀражалъе сордо гьабураб. Нилъеда ракӀалда бугоха, сон церекъад гьабурабила ккола, уже ШагӀбаналъул бакьулъе щола буго. ГьедигӀанги хех буго заман ина. Ахирзаманалда гъодин ине бугилаги абун бугелъул. Гьелъул магӀна щиб, нилъеца гъодаса пайда босе кколаха. Нилъ цо дагьал тохлъани борчӀун ккезехъе буго. Нилъехъа хириял гӀужал. Гьаб буго, нилъеца бицун букӀанаха, гъоб цебесеб рузманалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абунила: «رجب شهر الله وشعبان شهري ورمضان شهر أمتي», – абураб. Гьеб бугоха, Ражаб моцӀ бугила Аллагьасул моцӀ, ШагӀбан моцӀ бугила дир моцӀ, абулаб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Рамазан моцӀ бугила жиндир умматалъул моцӀ. Гьанже Ражаб моцӀ анаха. Гьанже гьабурас гьабуна, гьабичӀесул ракӀалдаги бухӀана, бухӀула всё равно. Гьанже нилъ мунагьги кколел, цинги мунагьалъуги кколел, гъодинал загӀипал азал ругоха нилъ. Бугониги, нилъехъа цо лъикӀаб жо борчӀараб мехалъ, нилъер ракӀалда бухӀула всё равно. Нилъеда ккола, дица кквезе буго Ражаб моцӀалъ кӀалилаги абун, моцӀ лъун батула. Гьеб буго чанги, дица дирго мисал бачанигицин абулеб жоха мисалалъе. Нилъ рукӀуна Ражаб моцӀалъ дица лъабго кӀалгӀай кквезе ккола хали рукӀуна, нилъ бицуна, нилъеде абула метер МигӀражалъе сордо бугели. Гъолъул магӀна буго Ражаб моцӀ борчӀанила абураб жо. Гьанчи гьеб именно щибаб моцӀалда, щибаб гӀужалда, гьанчи хасал гӀибадатал рукӀунелъул. Гьанчи анкьидасан хадусеб рузман къо щвелелде букӀине батила ккола хедогъо барааталъе сордо, гъоб лъабго нухалъ Ясин цӀалулеб сордо. Гъоб Ясин бокьараб мехалъ цӀализе бегьула. Ну, лъабго нухалъ Ясин цӀалулеб, гъоб дугӀаги гьабулеб, именно гьагъаб гӀибадат гъоб сордоялъ гурен букӀунарелъул. Ясин бегьула, щибаб къоялъ цӀализе бегьула, 10 нухалъги, 20 нухалъги цӀализе бегьула, кириги букӀуна. Нужебго щибаб гӀужалда хасалги гӀибадатал рукӀуна. Гьелцинги нилъеца кӀванагӀан, нилъеца ккола хӀаракат бахъизе гъодинал гӀужал риччачӀогун рукӀинеха. Гьанже субботалъ рузман баларелъул нилъеца. Нилъеца рузман жакъа бала, нилъеца Аллагьас хъван батани, нилъер гӀумруги батани, жеги рузман базе, нилъеца рузман жакъа бала. Гьелцинги гъодинал моментал рукӀунелъ, нилъеца ккола кӀванагӀан хӀаракат бахъизе, борчӀичӀого букӀинеха. БорчӀараб жо гъоб араб жо буго уже, нилъехъа гъоб щоларо. Нилъер умуца абулареха, гъоб лълъар кквезе кколелдала, лъар кквечӀони рачӀ кквезе кӀолариладла. Гъоб буго основной цо лъималазда тарбия кьеялъул мисалалда хӀалтӀизабула гъоб, бугониги бокьараб алъулел мисалалъун бачине. Цинги рачӀ кколеллъун рукӀине бегьуларелъул нилъ. Нилъеца ккола лъар кквезе, гьеб мехалъ кӀола гъоб кквезе. Уже рачӀ кквезе лъугьа нилъ рехъерхъула холъ. Цо дагьаб рокъов хьихьараб жо бугони, вообще го рехъерхъула. Цо гьитӀинаб жони цо кквезе кӀвезе рес буго. Гьелъ цинги, диналъул вацал, нилъее къваригӀун буго кӀванагӀан нилъее Аллагьас кьурал ресал хӀалтӀизаризе. Аллагь нилъеда гурхӀунлъидаха нилъее кьун буго, нилъ кутакал чагӀи рукӀун гуро, нилъ рекерун кӀанцӀун бергьун гуро, нилъее гьал кьун руго, нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул хӀурматалъе гӀоло. Нилъ гъосул умматалдаса рукӀиналъе гӀоло руго нилъее гьал жал кьунха. Нилъ цинги рузманалдаги рачӀунел, къойил щуго какги балел чагӀи рукӀунел кьураб гуро нилъее гъоб. Гъосул хӀурматалъе гӀоло кьураб жо буго гъоб. Гьединлъи нилъедалъал цере рукӀарал аварагзабицин рукӀун, Муса аварагас гӀалайгьиссаламас абулеб букӀун буго, жив гьавейилалъаха МухӀаммад аварагасул умматалдасан абулеб. ГьедигӀанги МухӀаммад аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам умматалдасан рукӀине киназего бокьун букӀан. ГъодагӀан хирияв чи гъов вукӀиналъ, ну, нилъее щванаха гъов. Гьелцинги нилъеца гъоб хӀалтӀизабе ккола. Гьанже барааталъул сордоялъул хӀакъалъулъги, нилъеда лъалаха барааталъул сордо, гьанже гӀараб мацӀалъ абуни бараатила абураб жо, вацӀцӀалъила абураб жо буго гъоб. Мунагьадаса мисалалъе вацӀцӀалъи. Нилъеца мисал ретӀел кин бацӀцӀадабула, гъоб жо буго бацӀцӀалъила абураб жо. Гьелцинги нилъеца барааталъул сордо бачӀинелде нилъ хӀадуризе кколаха. Барааталъул сордо бачӀараб мехалъ, гъоб сордоялъ гӀемерал хӀадисалги руго, имамзабаз рагӀабиги руго гъолъул хиралъиялъул. Аллагьас нилъее кьолел хиралъабиги, нилъ Аллагьас мунагьадаса рацӀцӀад гьарулеб куцги, кинабго жо нилъее кьун буго майилаги абун Аллагьас. Нилъеца босичӀони борчӀулаха, цинги ракӀалдаги бухӀула. Гьанже зинаялъул мисал бачаниха, зина гьабулаха, гьанибеги бицинеги буго гъолъул. Зинаялъул мисал бачани, гьагъаб зинадила чияс гьабулеб мехалъ, гъос гьабун лъугӀарабго гъос ракӀ бухӀула гъолда. Гъо мунагь гьечӀищха кӀудияб мунагь? Гьагъаб гьабураб лъугӀарабго гъо чияс ракӀ бухӀула. Гъов щай, нилъер ракӀ гъолда разилъуларо. О, имам Гъазалияс абулеб буго, дуца цо жо гьабизе ккани, ракӀалде цӀехе, ракӀалде цӀехе, ракӀалде цӀехейила абулеб буго. Гъолъ цинги нилъ ккола ракӀалда хӀалтӀизе. Гъоб ракӀ нилъер цин сахабги, цинги иман бугебги бугони, гъолъ нилъеде абула, дуца гьаб жо гьабугейила абула гъолъ. Мун ракӀалъухъги гӀенеккичӀогон, дуца гъоб гьабуни, дур гъоб ракӀалда бухӀула всё равно. Гъодинаб жо буго ракӀ нилъер. Гьелцинги нилъеца ботӀролъи бачӀараб жо, чиясул гӀакълу гьечӀого букӀине рес букӀуна. БотӀролъи бачӀанщинаб жо гьабизе бегьуларо нилъеца. Просто ургъизеги ургъун ракӀалде цӀехе. Гъолъ щибда абулабго да. Нилъеда цинги Аллагь балагьулеб бакӀ ракӀ бугелъул, нилъеда абу ракӀалда хӀалтӀи гьабейиладла. Гьанже ракӀалда хӀалтӀи гьабулеб чагӀи руго, цо темаласа цо отдельно ина гьечӀо нилъ, гъодинаб гьедин кканиги, гъоб ракӀ основной цель нилъер букӀиналъ, гъоб ракӀалда тӀад хӀалтӀи гьабулеб чагӀи устарзаби ругоха, щибаб жоялъ букӀунареха. Гьанже гъеж бекани гипс лъолаха, врачахъеги уна. Гьанже гъо машина къачӀарав чиясда унароха гъеж бекарав чи, жиндир гьаниб гипс лъелаги абун. Щибаб жоялъ рихьидарал чагӀи рукӀуна, гьелцинги ракӀалъеги рихьидарал чагӀи руго нилъее Аллагьас кьун. Гъо руго устарзаби. Гъолъинги нилъеца ракӀалда хӀалтӀи гьабизе ккани гъозухъе ине ккола. Гьелъинги Аллагь балагьулеб ракӀ бугелъул, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъее кьураб ресалдаса пайда босизе. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абулеб буго, Усамат разияллагьу гӀангьуясдасан бицараб хӀадисалда, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вукӀаниладла гьаб ШагӀбан моцӀалъ гӀадин цӀикӀкӀун кӀалал кколел рукӀинчӀила аварагас. ГьедигӀанги тӀадчӀей гьабулеб буго ШагӀбан моцӀалдаха. Нилъеца бицанаха, ШагӀбан моцӀ бугила лъалъалеб моцӀ. Рамазан моцӀалъ бакӀаризе бугеб жо. Гьанже нилъер росдал мацӀалда абуни, гьанже лъим бачӀунеб къо бугони, гъоб группаялда цӀехола, дур улицалда лъим бугебищила абула, абуларищха? Жиндир гьаниб бигищ лъим щвечӀелаха, дур улицалда лъим бугебищила абула, гъос бугила абула, гьав чӀугӀуна лъим бачӀана, лъим кьун буго Аллагьас нилъее. ШагӀбан моцӀ буго гъоб лъим кьураб моцӀ. Нилъеца лъалъазе кколаха. Лъалъани, Аллагьас цинги Рамазан моцӀалде хӀадур батулаха, бакӀарулаха лъалъарав чияс. Гьелъ цинги гьаб ШагӀбан моцӀалъ нилъее лъим кьун буго лъалъай, щвараб жо лъалъай. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам уго бищун цӀикӀкӀун кӀалал кколел уго авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам ШагӀбан моцӀалъ. Гъос аварагасда цӀехараб мехалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Усамат бин Зайдица, ав дуца щайила гъодин гьабулеб, аварагас амуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ШагӀбан моцӀ бугиладла, гӀемерисев чи гъафуллъулеб моцӀ бугиладла. ШагӀбан моцӀ. Гьанже Ражаб моцӀалъги нилъеда ракӀалда букӀуна лъабабго хирияб моцӀ буго, Ражаб моцӀалъ цо-иго лъабго кӀалги ккола, ШагӀбан борчӀун батулеб бугоха. Гьале гьанчи мисал, уже бащдаб лъуна бугоха уже. Гьелцинги гьаб моцӀалъ Аллагьасда нилъеца гьабулеб гӀибадаталде Аллагь балагьизе балагьулев, Аллагьасухъе гъобги борхулеб моцӀ бугила гьаб ШагӀбан моцӀ. Гьелцинги жинде бокьун бугила, жиндир гӀибадатги, жиндир гӀамалги Аллагьасухъе щвезе жив кӀалги ккун вукӀаго. Гьанже авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам кӀал кквезеги кколев, цинги гӀибадат гьабизеги кколев чи вукӀинчӀелъул. Гъов итак Аллагьас алжаналъ рохел бицарав чилъа вукӀарав, чӀаго вугеб мехалъго. Гъос асхӀабзабиги иш 10 асхӀаб. Бугониги, гъос гъоб гьабула букӀана нилъее мисаллъун. Нилъеда бихьизе букӀина. КӀал кин кколеб, нилъеда мисалалъе аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам бихьизе гьабун букӀинчӀебани, кӀал кин кколеб? Суал кьела мисалалъе. Кин кколеб нилъеца кӀал нилъеда бихьизе гьабун гьечӀони? Лъаларелъул нилъеда кквезе. Как кин балеб? Гьанже гъос бихьизе гьабун букӀинчӀебани, нилъеда лъалареб кӀал кквезе кколеб, куцин как базе кколеб. Гьелцинги Аллагьас вижана нилъго гӀадав инсан, кваналев, вегулев, цинги нилъго гӀадин хьвадулев, кӀалъалев инсан вижана Аллагьас, нилъее мисал босизе бигьа букӀине. Гьанже мисалалъе, инсан гурев, цоги жо бижун букӀарабани, нилъеца кин мисал босилеб букӀараб? Гьанже нилъ гӀадин кӀалъаларев, нилъ гӀадин кьижуларев, нилъ гӀадин кваналарев цо жо бижун букӀарабани Аллагьас, нилъеца кин мисал босилеб букӀараб? Аллагьас гъоб бижинчӀо, нилъее мисал босине нилъеда кӀолареб букӀиналъ. Аллагьас вижана нилъго гӀадав инсан, гъов инсанас дуниялда бищун Аллагьасеги хирияв, гъов инсанас абула буго нилъеде, гьаб моцӀ жиндир моцӀ бугилатла. Нилъедаги гурхӀунев, гъов гӀадин нилъеда гурхӀунев чи гьечӀелъул. Нилъеца гьабураб гӀамал, гӀибадат гъосухъе щвезабураб мехалъ гъов вохулев вуго гьабсагӀатгиха. Нилъеца гьабураб гӀибадат, нилъеца гьабураб квешлъи гъосухъе щвезабураб мехалъ гъодинал малаикзаби рукӀунел руго, гъов пашманлъулев вуго. Нилъеца гъов пашман гьавизе баларелъул. ГъодагӀан нилъ гьоркьулев чи кин пашман гьавулев? Гьеб мехалъ гъов гӀакълу чи вукӀунарищха? Нилъго хирияв, нилъехъе уммати, уммати, дир уммат, дир уммат, дир уммат лъагамлъа хов накъулъарав. Гъодинав чиясул моцӀлъилаха гьаб бугеб. Нилъеца хӀаракат бахъизе ккола. ТӀоцебе дицаги ккола хӀаракат бахъизе, дица гъоб цевесел рузман Мухтарица гьавнал алмахъаца бахъин, нилъеца лабелица дидего абулаго тӀоцебе хадуб нилъедегиха. Гьелцин нилъеца хӀаракат бахъизе ккола кӀванагӀан гьаб моцӀ тӀадегӀан гьавизе. Гьаб буго кутакалда хирияб, Рамазан моцӀалда цебеги бугеб моцӀ буго гьаб. Гьелцинги нилъеца гьабуни щола, гьабичӀони борчӀула. Гьединго авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам вукӀун вуго, гьеб барааталъул сордоялъ суждаби гьарулев, гӀемер зикру бачунев, дугӀаби гьарулев вукӀун вуго авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам гъоб хирияб сордоялъ. Гъобги нилъее мисаллъун букӀинеха. Нилъеца хӀаракат бахъизе. Нилъеца кӀванагӀан мисал босизе. Цоги сордоялъ гьабулареб гӀадин цӀикӀкӀун абулеб букӀун буго. Гьаб барааталъул сордо, нилъеда кисаги бицунарагӀун нахъа Лайлатул Къадралъул сордо бугила бищун хирияб сордо бугила абула, абуларищха? Гъолда хадусеб гьабги бугила абула буго имам гӀалимзабаца. Лайлатул Къадралъул сордоялда хадусеб бищун хирияб сордо бугила гьаб барааталъул сордо. Гьаб букӀине буго гьанчи кватӀичӀого Аллагьас хъван батани. Аллагьас нилъее гӀумруги кьеги гьеб бихьизе, гьеб Къуръанги цӀализе, гӀибадатги гьабизе. Нилъеца мухӀкан лъазабила гьанчи хадусеб четвергалъ ккелеги рес буго, или пятницалъха. Гьединго гъоб сордоялъ нилъеца бицинчӀеб хирияб сордоги буго, Аллагьас мунагьалги чурула, киналниги умматалъул бусурбабазул, цинги мунагьалги чурула, баракаталги рещтӀуна, рахӀматалги рещтӀуна, гъол мунагьал чуруларел чагӀиги руго гъоб сордоялъ. Гьанже халаб гьагъабщинабги бицана, гьагъабщинаб лъиги бицана, амма гьагъаб щоларел чагӀиги лъа ругел. Гьанже гъоб щоларел чагӀилъ нилъ рукӀине боларо, щалали бицинебго гьабсагӀат нилъеца. Нилъеда лъала, нилъер заманалдаги рукӀуна, гӀадамалги хьвадула, сихӀру чагӀи рукӀуна. Гъозда лъалила, гъоз балъголъи бицунила, цинги гъол кирали раккулилаги абула нилъеца. Гъоб жо гьересиб, гъоб шайтӀабаца малъулеб жо буго гъозе гъоб. Гъоб Аллагьас малъулеб жо гуро гъозе, гъоб шайтӀабаца малъулеб жо. Гьелцинги гъозухъе ине бегьуларо. Гьале официально абула буго, гъол сихӀру чагӀахъе гъозухъе ине нилъ бегьуларо. Щай? ГьадагӀан хирияб барааталъул сордоялъ нилъер мунагьал чурулел гьечӀо гъозухъе ани. Гъол сихӀру чагӀахъе, ну, унаха. Гъозда хварал чагӀазул цо бицунеб бугила, щибали киналиги ам уна, унге гъозухъе. Гъо руго гьесихъабиги руго, гъо руго шайтӀабигун сазани чагӀи. Дозухъе ани, нилъер мунагьал чуруларо гьаб барааталъул сордоялъ. Гьеб цо. Гьанже кӀиабилев, гьаздаго хадур цо мачӀина буго, гӀаракъиялда даимлъулев чи. Гъоб цебе заманалда цо исламги йиги полностью бичӀчӀунги гьечӀеб гъоб заманалда гӀемерисев чи ГӀемерисел ругел абилар, ну, рукӀанаха, мехлъул чагӀи гӀемер рукӀуна, рукӀунароанищха, гьекъолел чагӀиги рукӀуна. Гьанчи гъозу мода гьечӀо же. Гъо гьекъолев чияс мода гьечӀо гьанчи. Гъо просто гьекъон чи вихьараб мехалъ, лъималадаги рихуна гъо, просто инжитлъула хачӀур, гьелъали бихьулагури, гъосу букӀунеб хасиятги, гъо кколеб положениеги бихьула гьанлъеда. И абулев чилъун рехсонго гьанив гъо. Гьелцинги гъоб гьекъолеб жо категорически бегьуларо. Щай? Гъоб гьекъолеб жоялда даимлъарав чи, цо мисал бачина гьелъеги. Цо гьекъолев чиясде амуго, дуца лъабго мунагьалъул цояб гьабизе кколела. А щиб жо? Ос амуго, или зина гьабизе кколела дуца, или лъимер чӀвазе кколела дуца, или гьекъазе кколела амуго. Оса кумуг ракӀалда лъимер чӀвай гьеб жо, махсаро гурелъул чи чӀвай. Зина гьабиги гьебги махсаро гуро, гьебги кӀудияб мунагь. Оса кумуг ракӀалде жинца лучше гьекъазего гьекъалила ккунго ос ракӀалде. Цо бищун гьитӀинаб гьаб бугин хала ккун буго оса ракӀалде. Амма гъо бищун кӀудияб букӀун буго гъо. Гъос гьекъон буго, гьекъараб мехалъ зинаги гьабун буго гъос, гьекъараб мехалъ гъоб лъимерги чӀван буго гъос. Бихьулеха, мехтарав чияс гӀакълу букӀунарелъул. Гьеб мехалъ гъос бокьа-бокьараб жо абула. Гьелъ гьаб жоялда даимлъизе бегьуларо. Суал бачӀун цоги гьадинаб. Гьа, гьекъолев вуго гъо. Гьанже гъо гьекъолев чи, бичулев чияс ракӀалде ккелес буго, жинца гьекъоларо, жинца бичулали ккелес буго ракӀалда гъосе. Бичани щиб? Бичаравги, хӀадураравги, босаравги, гьекъаравги, гъо ункъавго цохӀого мунагьалъ рукӀуна. Гьелъинги нилъеда ккола, гъоб цо гьанчи гъо модалда гьечӀониги босулел чагӀи рукӀунелъул. Нилъеда ккола, гьагъаб жо къотӀизабуни, лъугьана жо вакъуца холевла ккола, холаро вакъуца. Гьагъалда даимлъани хола вакъуца. Балагьалги рачӀуна, лъималаде балагьал унтабиги риччала, Аллагьас дуниялда бугебщинаб гӀакъуба-гӀазабги гъосие тӀаде биччала, гъоса ккола цо жинго гӀараццолаги ма жинго лъикӀ вугевла кколаса, вукӀунаро гъо лъикӀ. Гъов квеш вукӀуна гъо. Гьагъаб жоялдасан нилъеца бицун ахӀи цебесеб рузманалда. Гьагъаб жоялдасан, хӀарамаб жоялдасан нилъер къаркъалалда бижараб гьан, гъоб хӀалалаб букӀуна жужахӀалъул цӀалъ. Кодоб гъурущ гьечӀев чилъун лъикӀ буго, гьагъаб хӀарамаб жоги бичун, гьагъалдасан гъов чияс гьабураб нилъеца мисал бачана ханиб, гъос гьабунщинаб кӀиго кӀудияб мунагь гьекъеялдалъун. Гъоб бичарасила гъолъул жаваб кьола Аллагьасда цебе. Гъолъила сабаблъун ккарал. Гьанже гъосухъе щолеб букӀинчӀебан, гъос гьекъолареб букӀинда гъо. Гьелцинги гьаб жо кутакалда кӀварги бугеб, нилъеца вниманиеги гьабизе кколеб жо буго гьаб. Аллагьас цӀунайги нилъ гьадинаб жоялъ, гьаб кутакал кӀудияб мунагь буго гьаб, гьекъел мехтелха, гьаб жо тезе ккола. Гьанчи гъозу мода гьечӀо. Я лъималаз вокьуларо гъодинав чи, я чӀужуялъ вокьуларо. Щай чӀужуялъ кин вокьулев, къой гвачӀун гьасуда гъорев чи, лъие вокьулев. Гьелцинги гьаб жоги буго кӀиабилеб хъван бугони, гьасулги мунагьал чуруларила. Лъабабилеб буго эбел-инсуе гӀакъуба кьей, гьебги модалда буго гьанчи. Гьанчи бачӀун буго заман, лъималазухъа эбел-эмен хӀинкъараб заман бачӀун буго гьанчи. Гьеб бугеб жо буго, лъималазе цо жо абизе эбел-эмен хӀинкъуларого, щай гъоз тола гьечӀогонха. Гьелдаса кӀудияб балагь лъимералъе гьечӀо. Жинде ворхун эмен кӀалъазе кӀолареб уровеналде вас щвей, гьеб гьесие кӀудияб балагь буго гьеб. Гъоб щай? Гъоб уровеналде гъов щвараб мехалъ, гъов инсуда гъосе кӀалъазе кӀоларо. Гъов хӀинкъула гъосе цо жо абизе. Уффила абураб кӀиго хӀарпцин эбел-инсудаги абугейила Къуръаналда абун бугеб мехалъ, гьедигӀанасул вагъдей, ццин бахъинчи гуро, цо кӀиго гьеб рагӀица буквацин абугейила эбел-инсудайила Къуръаналда абун бугеб мехалъ, нилъеца гьабулаго щиб гӀолохъаби, мисалалъ, дица гӀолохъабаде абулаго жо буго гьаб, чӀахӀиял чагӀаца гьабуларелъ, тӀоцебе дидеги абулаго, гъоб эбел-эмен гьечӀеб къо бачӀараб мехалъ лъала гъолъул къимат. ГьабсагӀат нилъеда бихьула, гъол статусада лъола, телефонада гьаниб доба лъола, гъол чанги чияс абула, жинда вагъизегӀаги эмен вукӀараанила абула гьабсагӀатги. КӀудиял чагӀаца абуларищха? Вугеб мехалъ рецц гьабе Аллагьасе, шукруги гьабе, гъозу адабги гьабе. Гъоб гьабичӀони, Аллагьас гьасда бецӀула гъоб. БецӀулеблъиялъеги мисал бачине буго цо гьадинаб. Цо чи вукӀунго, гъосул эмен вукӀунго кверал тӀуртӀулев чи. Кверал тӀуртӀулев чи вукӀунго гъосул эмен, кваналеб мехалъги жо гьаб. Гъосинги, гъосе отдельно бакӀ хӀадурун буго гъов кваназеха, гъосе тарелка жогеха, отдельно хӀадурун буго тӀаде гьалба рачӀамал, гьав нечонха, исо квералги тӀуртӀутӀун гъос гӀодобе унелъулха, суал нахъа эмен кӀусалев гьав нечон. Гъасин отдельно кӀусалев унго эмен, гьеб буго букӀараб жо. Цинги эменги холелъул кида-къад, грит хвезарижал чайлъал. Цо магӀналасан цинги гъов чиясул васасе бихьулабги, тос жиндиго инсуе гьабулабги жо. Цо магӀнал гъов эменги хун хаду, гьагъав чиясул вас векерунги ун, гьагъаб жо босун буго васас, гъос ан буго, дадайилан ан буго, гьаб мун кӀудияв гӀармат дуеги къварагӀунилан гьабилан ан буго васас. Бихьули, гьагъадинаб жо нилъеда бецӀула гъоб Аллагьас. Нилъ Аллагьас цӀунайги гъодинаб жоялдаса. Эбел-инсул адаб гьабизе ккола гьалухъа нилъеца, пока ругеб мехалъха. ГьечӀеб мехалъ цинги нилъеда кӀоларо жо гьабизе. Гьелъ эбел-эмен рукӀаго эбел-инсул адаб гьабичӀони, гьале лъабабилелъун ункъабилеб рехсонго гьанив гъосул мунагьал чуруларила гьагъадан хирияб сордоялъ. ЛъагӀалил мунагьал чурулила гьагъаб сордоялъ абулаго, о чи гьоркьоса вахъулаха, мун гьаниве кколарила, гьеб щай нилъее къварараб? Эбел-инсуе гӀакъуба кьоге, эбел-инсул адаб гьабе. Ункъабилев, нилъеца началалда бицун ана зиналда даимав чи. Гьанчи мисалалъе, нилъеца абулаха, цо чи вихьараб мехалъ, нилъеца абула, гьав чи цо гьурмада нур бугила гьасул абула, абуларищха? Цо чи вукӀна вихьараб мехалъ, гъосул гьурмада нур букӀиналъ кӀиябзиго вихьизе бокьулев. Цоги чи вукӀна, цо нухалъ вихьани тӀокӀав гӀурмиялъ данчӀвагедила ракӀалде кколаго вукӀна, вукӀнарищха? Гъодинавги вукӀна чи. Гьагъав зина абулев чи гьечӀи, гьагъасул гьурмадасда Аллагьас гьагъаб гьайбат бахъулела. Гьагъаб гьайбатила абураб буго, гьагъаб нурха нилъеца абулеб, гьагъаб жо бахъулела. Гьанчи чанги чагӀаца кутакаб жо гӀадин бицинеги бицуна гьагъаб мунагь. ТӀокӀав чияс гӀадамасул дуниялалъа гьабизе кӀолареб гӀадин бицуна гьечӀи. Жинцаго цо гъодинаб жо гьабуни, лъидан кӀолареб жо гъоб, именно гьасда кӀвараб, кутакав чемпион вахъана гъов именно гьагъаб мунагьалъе. Гъолъул чемпион рахъине бегьуларо нилъ. Гьагъаб нилъеца гьабураб мунагь нилъеца бахчизе ккола кӀванагӀан. Аллагьас бахчун бугелъул, цересел умматазул бахчун букӀинчӀо гъо. НуцӀида хъваматулеб буго, цоялъул хъваматулеб буго, гьадинаб чи гьадинаб мунагь гьабуна, гьалъухъ гьадинаб жо бугойила. Нилъее гъоб гьечӀелъул. Нилъее нуцӀида хъванги батула гьечӀо. Гьеб мехалъ нуцӀида хъваматулеб букӀарани, гьал нуцӀби ричулел чагӀазул гьадинаб даран лъилниги букӀинароан. Гъоб нуцӀа хиссе кколелъул. Дурго мунагь хъвараб цӀуц рокъоб тедищха? Гьелцинги нилъее Аллагьас гъоб аварагасул хӀурматалъун нилъее гъоб жо кьечӀо нилъер умматалъе, гъоб нуцӀуда хъвалеб жо, нилъее тавбу кьуна. Гьелцинги нилъецаго гьабураб мунагь кутакаб жо гӀадин бицинчӀого, гъоб Аллагьас бахчун тараб мехалъ тавбу гьабе гъолдаса. Гьал зиналдаги даимлъизе бегьуларо. Гьабги, гьаб хирияб сордоялъ мунагь чуруларо чи вуго гьавги. Гьелцинги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Гьадинал мунагьада даимлъичӀого рукӀинеги абизеги бегьулаха. Цо дур ракӀ унтулеб бугони, диналъул вацасда, гьадин рагӀана жинда абула, дуба рузманалда рагӀана, гьаниб дуба рагӀана, гьаб жо гьабуге, вас, дуца, гьаб жо дуе гьалъул пайда гьечӀо. Нилъ ахираталда хӀадуризе кколел. Гьаниб бугеб жо нилъеда лъала, кигӀан бечедав чиясги чанги чи лъунев гъоб къачӀазе, гъоб къачӀазе, бечедав чи вугони, пасатаб хӀал гъобги къачӀан гъова гъов лъезе, гъоб жо гуро гъоб къачӀай. Гъодин гуреб гъоб къачӀалеб. Чанги гъосул чагӀи руго гъоб гъодин къачӀараб гъоб чукӀун вачӀаралде. Ругелъул гъодин нилъер рихьулелъул телефон гьанидал рихьула. Гъоб жо гуро гъоб къачӀа. Дуца гъоба жани абой ккунила, штукатурка гьабуна, цинги гьелдарилъа цоги-цоги жо гьарунаги, ам гъоб жо гуро гъоб къачӀа. Гъоб къачӀана нилъеца абураб гӀамалаца. Гьагъадан къачӀараб меседил гъосул жиндиго гъоб донкӀ гьабуниги, гъов чиясул гӀамал гьечӀолъас нахъе гъосие гъоб сверула жужахӀалъул донкӀалъа донкӀлъун. Нилъеца хӀащул хӀоринив гъов чи реханиги, гъосул гӀамалги лъикӀаб бугони, гъосие гъоб донкӀлъун алжаналъул ахаласан ахлъунги. Гьелцинги нилъеца ккола лъикӀал гӀамаладалъун къачӀазе ккола нилъеца нилъего ахират. Гъоб буго нилъее батулеб жо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, тӀоцебе диеги, хадур нужееги, нилъеда Аллагьас тӀад лъураб жо, нилъее релълъун кьураб жо хӀалтӀизабизе кколелъулха. Суннатаб жинца гьабуларо, жинца цохӀо фарз гьабуни гӀолайилаги абун бегьуларелъул. Цогиги кӀиго чи вуго жегиги. Гьединго Аллагь жидехъ балагьуларел, Аллагьас мунагьалги чурула, цо Аллагьасе ширк хӀунцӀабулев чиха. Гьевги гьагъаб категориялда гъорлъе унев вуго. Аллагьас мунагь чуруларо. Ширк мисалалъе, гьанже Аллагь кӀиго вугила аби, цинги гьелда релълъарал гӀемерал мунагь рукӀунаха мисалалъе. Чанги Аллагьасе квер буго, хӀетӀе буго, бакӀ бугойила абула, хасго вагьабияца абула, Аллагьли гӀаршалда кӀусун вугойила абула, гьагъадин Аллагьасе бакӀ гьечӀо. Гьеб мехалъ Аллагьасе бакӀ бугони, нилъеда гъосул батӀалъи, нилъер бакӀ буго, гьечӀищха гьабсагӀат, нилъ гӀодор рукӀуна, гъосие бакӀ гьечӀо. БакӀ бугила абула, гъоб гьереси буго гъоб. Гьагъаб жо ширк ккола, гьелъинги нилъеца гъодинаб жо цӀунизе ккола нилъ. Лъаларебгун цӀехезе ккола. Цинги ширк, ширк, ширклаги абун. Оцо муридзабазул букӀуна радал бакъани тӀабулеб вирд букӀуна, Аллагь рехсола, зикру бачун, салават битӀула. Цинги гъол вагьабиязул букӀуна гъодинабго вирд букӀуна ширк кафир, ширк кафирлаги абун, гъозул тӀокӀаб рагӀиги букӀуна ракӀалда. Гъоб опасный жо буго. Чиясе куфру гӀунтӀизаби гъоб опасный жо буго. Дица нилъеда цо чиясе капурчила абуни, гъоб гьаваялда хутӀуларо. Гьасда ккола дица абураб гӀолебила ккола гьасда, гӀоларо гъоб. Яги дов чи капурлъизе ккола, яги дов капур вукӀине ккола. ГьечӀони гьасде нахъе бачӀуна гъоб. Гьадин гъоб бумеранг гьадин досдаги щвечӀо нахъе бачӀуна, гъоб опасный жо буго. Гъоб абизе бегьуларо, гъоб лъалареб мехалъ, ишкилъун чӀан лъикӀаб хвасарлъулаха чи. Цоги чи вуго барщун чӀолев чиха. Чанги букӀуна, мисалалъе, гьав чиясда жиндир 50 сантиметр ракьалъухъ ккун бугин абуна нилъеца. Барщула. Гьаниб тезего ракь гьечӀи, гьагъаб сабаблъун барщула, кӀалъаларо. Гьагъал цоцазда барщун чӀарал диналъул вацал рукӀа, яцал рукӀа, гьагъал чагӀиги лъабго къоялъ бегьуларила абулареха. Гьагъал чагӀазухъги Аллагь балагьулев гьечӀо. Щибизе барщу, дуниялалъул жолъидаха. Гьанже нилъер гъодинаб букӀуна барщи. ХӀасан разияллагьу гӀангьуги, ХӀасанги ХӀусейнги вацал рукӀана ГӀали асхӀабасул лъимал разияллагьу гӀангьум. Гъозул кинаб букӀараб? Гъозул цо гьоркьоб цо гьитӀинаб хабар ккараб мехалъ, гъоцада аскӀов инар рукӀуней чӀван кӀалъазе. Цинги ХӀусейниде амуго, мун гьитӀинав вугила, мун досде аскӀов айладла ха, кӀудияв вацасе. Гъос амуго, жинда рагӀун букӀанила аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абуладла, тӀоцев аскӀов вачӀарав чиясе алжаналъул бакьулъ рукъ балиладла. Жинда бокьун бугила гъоб рукъ жиндир кӀудияв вацасе щвезе. Дуца хал гьабе гьанчи, гъос ахираталъул рахъалъан балагьун буго гъо. Гъосие къваран буго алжаналъул бакьулъ рукъ вацасе щвезе. Гъо вачӀинеха. Нилъер гъодин букӀунаро, нилъер наоборот букӀуна. Жив щвезе ине ккола аскӀове дал нилъеца. Гьеб кӀоларел асад дуне. Щваз кӀоларо Аллагь, нилъеца гьабунщина мунагьалдасаги, нилъеца гьабулабщинаб жоялда Аллагьасда тӀаса, Аллагьасда кӀолеб буго тӀаса лъугьине, нилъеда кӀолареб буго цинги гьаниб хутӀулеб жоялда. Гьел цинги тӀаса лъугьине ккола, диналъул вацал. Гъол асхӀабзабаз гъозул букӀана: «أشداء على الكفار رحماء بينهم». Гъолъул магӀна буго, тушманасде ццин квешал, цоцалъ рахӀму кӀудиял рукӀун руго гъол. Цоцалъ рахӀму, гурхӀел цоцалъ бугебха. Тушманасде ццин кӀудиялха, гъодинал рукӀун руго. Нилъее мисаллъидаха, нилъ бусурбабилъидал. Нилъеца мисал босизе ккола асхӀабзабадаса, аварагзабадаса, имамзабадаса. Гъоле гъо босеха. Гьаб жоги цинги барщун чӀеги, гьаб кутакалда. Цо букӀуна гьабги ха, нужебго просто цо дагьаб бихьинлъиги набрат гьабун, ине ккола гьасуле, диналъул вац, жив мекъ вукӀана, витӀун вугониги бевлъ мекъ вукӀана абизе. Гьаб жо, гьаб барааталъе сордоялъ, мунагьал чурулел чагӀи категориялда ккезегӀан. Гьелъ гьанже Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьаб халалъулаги буго, кидаго халат гьабиларилги буго, халалъула батула. Гьанже Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, диналъул вацал, барааталъул сордоги кӀодо гьабизе, Рамазан моцӀалдеги хӀадуризе, нилъее ругел ресалги гӀибадат гьабизе Аллагьас кьураб хӀалтӀизаризе. Гьанже Аллагьас тавфикъ кьегиха. Диналъул яцалъ кьунила 1000 гъурущ, диналъул яцалъ кьунила 100 гъурущ. ДабачӀун вухани, цинги Саладихановазул тухумалда хвараздасан зикру бачине буго, 10 000 гъурущ бачӀун буго гьабсагӀат. ТӀокӀаб жо букӀинчӀого букӀани.